Okwe murungani ogotindi kwabwatukirwe na bonchoreria bagokorera emirimo ase pare kogenda chire nene ya daraja mbili eyire mbarabara yeduka nene ya Quickmart omocho bosongo eme county ya Kisii kobwatikana na kiribwate bire buna nigo bagosererwa na ba officer be serikali ya county yekurwa sensemo yabo yobonchoreria saiga opposite Quickmart kiwiki bere chaetre tinda twara morembe bagocha babugoria mesigo baira bakobisi tokwenda obisi batatebi ng'atigania omokubwa achiche director ache koba mesigo manager tokwenda ase goikaransa mwalimu abo batoseri isiko twabera ororo mwisho aya ntori gwatendibo twairana gocha twatebi ng'e mesigo tori kama sakara ng'ayo goteba kera abwatu ng'ate koirana kwenda children's home bara tari para igoro ng'arete bagotea ne walkway lakini moise korigereria nani saiga ase nkwara teri walkway te agachiri kende bona ige bangicheire batete koimokia ebinto biane bagotochera bobe paka chinkoro chito kwanyore chikorera ime abana isiko bare buna inche bana bane mbachete skuru eskuru fees nabwate ngo babekera ngakingo kara abana bari marago bankogenda onje bagotochera nsaiga ometwangaisha sana abacho bagoteina etwanikirita ase walkway and yet we are not on the walkway toko about the reason why behind bagoteina World Bank nere atenete kwagacha chi walkway chiga na yarure notice abantu bano rikoro chi walkway chiabo ari bara badonete chiasi toko bol no seria abana bago natyo chikogorirwe gari koreng'ana na bonchoreria buo emireme iyo nero bategemete konyorera eng'ere yabo ya kera rituko nabo igokobasomeria abana babo omukio ito bogotema kumanyekerera egetambo kere gikorwa saba officer abo nigosinya kubeka amatunda abwase batatebeti babwate kende kiogosanga n'omugabano ito His Excellency Paul Simba Arati abantu bepikipiki mbabwatise eginere pi onye namagana yebango baigwerete pi ase omoroberi onde bwensi agotwara onye ndiri akoyoroberi buyaturangerie tomoigwerete pi kiane rojoretwe bone egento twakumirie negisegi tobangeire ne county arenge nanyora abachogi bagoseria abantu ase ground yetu natene nororo natebiwe egenteke nge take over nge kwanere egenteke ndero gose ninge kore natema kubaereza kubakwanira nanyora mbategete gontegerera abagonde batochora abantu batototweka togenda obisi maria tochikotebiwa mang'ana bono nigo baruruko boria ase serikali ya county ya Kisii kobaensemo bakong'anya gochia gose baechenga kiching'ororo chiokwirigeria. Kuna shida iko hapa yenye watu wanafukuzwa. Hii kitu imeenda kama wiki 2-3 na watu vile wanakujiwa wajaambiwa mahali pa kwenda kutandika. So tunataka kujua nani akona hii ripoti na ni wapi wametafuta watu wanaenda kutandika ndio sasa hao watu watusaidie. Chine chama nonsa ibinto mbire twaeteire ga tutari konyora ichifu twatemire gorio bokonye kurwa se municipality lakini bado turochenga kire wiki bakonya gutuma basigari bacha babugorie bintu kuronsa so etware gwa appeal turamanyanga ningi bantu baito bagogorerwe bintu byabo barato tebikende gyonse nande barato teria sabantu bakwe abandi bachandegete chinga kieche kukori gichibesa binte ubugi mabone gebo kongete eto tare to appeal ya se governor oseni other leader onyeno mwisio iga acha to direction atokonya abantu baito atwaro morembe gwokorega Koripoteria Getembe asilieta nigonkorokwa Innocent Makoria.